alamin nabiyina sayyidina wala umuri dunyatin wassalatu wassalamu ala rasulil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain lambat esensi marabeni fen umida di tarbisan sekolah marabeni vida menurut mati tersenal dunia sekolah marabeni vida kini saya sama kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hello friends, my name is Zalta Misa. I'm the first generation batu atau jokes. Jadi saya akan menjelaskan tentang batu atau jokes ini, yaitu mekanisme body respiratory system. Prefer forest technique occurs to curtains stimulus. Di situ because allergies respiratory drugs. ARD symptoms influenza and asthma. There are cold and chronic cough, such as respiratory or 8 weeks, cause last more than 3 weeks. Doctor immediate cat pain, thinking honey, mixed with good lemon juice, mixture honey and lemon. Drink 3 times by drinking with African Red Water. Jadi saya akan menjelaskan tentang batu. Batu merupakan salah satu mekanisme perdaya tubuh pada sistem pernapasan. Terjadinya batu hanya merupakan gejala suatu penyakit atau reaksi tubuh terhadap gangguan pada saluran pernapasan. Batu terjadi karena adanya rangsangan tertentu. Batu merupakan gejala awal dari penyakit influenza dan asma. Batu merupakan cara pertama menyebarkan penyakit TBC. Batu terbagi menjadi batu akut dan batu kronik. Batu akut merupakan batu yang berlangsung tidak lebih dari 3 minggu. Sebagian besar batu akut akan tersembuh dengan sendirinya. Batu subakut merupakan batu yang berlangsung selama 3-8 minggu. Sementara itu batu kronik merupakan batu yang terjadi selama lebih dari 8 minggu. Paling sering terjadi pada perokok, TBC paru-paru, penyakit paru obstruktif kronik, atau penyakit reflux gastroesophageal atau disebut dengan GERD. Terus habis itu sebagian pulih atau setidaknya membaik secara signifikan dalam waktu 2 minggu. Jika batu Anda tidak kunjung membaik dalam waktu tersebut, segera periksakan ke dokter. Bisa jadi merupakan gejala masalah yang lebih serius. Jika timbul gejala tambahan, segera hubungi dokter. Gejala yang perlu diwaspadai: nyeri dada pada sakit kepala, mengantuk, kebingungan, batu berdarah atau kesulitan bernapas, memerlukan penanganan medis atau darurat segera. Batu makin parah, bengkak dan benjolan di leher, berat badan turun, kesulitan menelan, perubahan suara permanen, kesulitan bernapas. Batu merupakan salah satu penyakit yang dapat disembuhkan dengan menggunakan ramuan dan obat-obatan. Campuran madu dan jeruk nipis ini diminum 3 kali sehari hingga batu berhenti. Batu juga diobati dengan mengonsumsi buah delima dan bijinya. Jahe dan kunyit yang terkadang dalam kedua rempah tersebut dapat membantu meredakan batu. Batu juga dapat disembuhkan dengan meminum air rebusan daun sirih. Oke, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.